miðvikudaginn, það að Feel This Moment. Klukkan orðin 4 og FM 95 blöður hafi göngu sína þennan miðvikudaginn. Hann stendur hérna beint á móti mér, grínist Íslands, kynþokka fylsti maður sem ég hef séð í allan dag, Pétur Jón Sigfússon, verður velkominn. Já, þakka þér kærlega fyrir mikill heiður að fá að vera hérna með þér. Já, bara heiður að fá þig. Ég var að tala við hlustandan. Já. Með þér, kæri hlustandi. Hvað segir þau? Já, varst að tala við hlustandan en ekki mig. Já. Það er mikill heiður að vera með þér, kæri hlustandi. Já, líka þér, maður. Já, nei, ok, ég fíla það, maður á að tala við hlustandan. Nei, ég var að tala við ykkur bæði. Já, ok, glæsilegt. Ykkur báða. Já. Ykkur öll. Ykkur öll, þig, kæri hlustandi. Já. Þú skiptir mig máli. Já, hvað heldur þau að segja? Ég væri virkilega til að sjá nokkra hlustandi núna bara sem er að hlusta. Ég væri til að sjá bara framan í hann og segja takk. Takk fyrir að hlusta. Já, það er alveg möguleiki. Nú, hvernig ger ég það? Þú bara ferð út og reyna að komast í eitthvað bíl eða eitthvað. Já, það er reyndar eitthvað sem að þú hefur, þú sendir alltaf alla aðra út en sjálfa þig. Það er að því að ég tók hér námskeið í að læra á alla takkana hérna. Hvað myndið þú gera ef ég myndi stökk út í, einhver dagskrálið eins og hvernig stemmingin er eitthvað? Getum við til dæmis ekki hvernig ætlar þú að vera á takkunum? Málið það, nú er ég bara að spyrja þig. Við erum að ræða þetta bara. Viltu læra á það hérna, takkana það? Nei, býttu. Okay. Er ekki til dæmis hægt að hringja áður hún ferð út? Já. Þannig að þú sért á línunni, þú ferð síðan út. Er þetta ekki bara að setja eitthvað sleða upp? Já, ég meina að þetta er að setja sleðan upp, þetta er að bombin læginu, þetta er meirinn að bara þetta er meirinn að segja, ég vil að þú farir út. Ég get ekki að vera að kenna þér á þetta allt saman. Það var enda ok, ég skal fara út í dag, seinnipartinn, þá skal ég henda mér alveg eitthvað flip. Bara hvernig er stemmarinn? Já, bara hvað sem er. Ég er tilbúinn að leyfa þér að spreita þig á hvernig er stemmarinn. Já, ég er tilbúinn. Það væri kannski, mér er alltaf finnst þetta að vera eitthvað óþægilegur í dagskrálið, en ég er alveg til að prófa það svo sem. Akkurru, hvað meinar þú? Þú híkar nú ekki við að sitja þarna heima upp í stúdíu og krafsa skít. Ja, það er bara ekki alltaf stemmari þegar þú ferði hvernig er stemmarinn. Nei, þess vegna er galdurinn að búa til stemmaran sjálf. Já, þú ert svolítið að búa til stemmingunni. Ég skal gera það, ég skal henda. Já, ég meina þú mátt líka bara fara í eitthvað annað, Þú getur farið út og bara Honki fyrir horni eða eitthvað. Honki fyrir horni og Já, langt síðan við farið í það. Aldrei vitanum ég hendi mig bara í hann og eftir. Skoðum þetta Blöndal. Skoðum þetta. Allt með tíð og tíma. Það væri samt alveg gaman að ég fari eins nút með og þú væri með mig í símanum, Já. Við getum gert það, það er allt hægt ef viljunni fyrir hendi. Og það er bara það sem við ætlum að gera. Já. Við erum með frábæran þáttandi ykkur í dag. Kæru hlustendur, við erum með vondati á sínum stað, sturla staðreyndir, við ætlum að leggja orð í munn, við ætlum að fyrir nýjan dagskrálið sem heitir Gripið fram í, sem að var skemmtilegur okkur mann upp fyrir í dag og hefnaði svona skemmtilega. Við ætlum með Pétur eitthvað búin að biðja hvað er þetta hérna, rólegt og rómantískt, hvað þýðir það? Já, bara, við vorum alltaf með rólega og rómantíska. Já, þetta farið það þarna, Já, ég vildi bara í rauninni endurvekja hana, vera með rólega og rómantíska innkomu það því að mér finnst bara svo bjánalegt að vera með rólegt og rómantíst alltaf endalega á kvöldin. Já, því finnst þú alveg ekki að vera með rólegt og rómantíst og klukkan sé 4. Já, ekki 4, ég ætla að vera með þetta kannski milli 5 og 6, einhvers staðar. Milli 5 og 6, ok, það verður hér á eftir. Svo er karaoke. Róa þetta aðeins niður, Já, aðeins að róa niður mannskapinn. Svo erum við líka með karaoke og það eru, breytta reglur í dag. Í fyrsta sinn þurfum við báður að syngja sama lagið, þannig að það er ekki lagið sem vinnur, heldur bara söngurinn. Já, í rauninni. Ok, mér líst vel á það. Ekki? Þín hugmynd og hún er fín. Já, bara prófa þetta, prófa eitthvað nýtt. Já, þannig að þá fær fólki að núti, við náttúrulega syngjum bara 1,5 mínúti eða 2 mínútur, þannig að fólki fær sama lagið tvisvar, strax bara. Það er bara fínt. Það er ekki allt í lagi. Jú, ég meina, flest lög á stöðinni hljóma í rauninni svona eins. Já, ég er nú að fyllast. Nei, hljóma ofta á dag, minnaru. Verður Heiðarist maður bara jálaður? Nei, Heiðarist er á Kanaríum og er bara í með koktel og kósi, þannig að hann er ekkert brjálaður. Þú veist maður sagt hvað sem er. Hvernig ertu samt, Pétur? Ertu ekki hrikalega góður? Ég er. Verður í stuði í dag? Ég er myndugrætt. Já, það eru hlustendur sem er að núti núna bara. Ég er pésin í stuði, eða? Ég er í svaka stuði. Já, ég sé það. Ég veit ekki hvernig þetta endar maður. Þú ert ekki enn sestur hérna í stúdíunum, þú stendur. Á tánum. Þannig að þú ert spenntur. Ég er spenntur fyrir þessu Blöndal. Við erum að leggja úr vör. Já, og talandi karaoke síðasta, miðvikudag, söng ég með þetta lag. Gerði það skelfilega? Nei, samt vannstu. Ég vann þig. Þú söngst ekki þetta skelfilega þetta. Bruno Mars, When I Was Your Man. Skelfilega vel gert hjá þér. Manstu þegar ég var þinn maður, Pétur? When I Was Your Man heitir þetta lag. Gjörsamlega frábært lag hér á verðinni hjá okkur í FM 95 blöð hér. Já, rólegt og fallegt bara. Í fantastuði hér á miðvikudegi. Rétt. Sólinn skín í heiði og vorið rétt handa við hornið. Páskarnir maður, þeir eru líka rétt handa við hornið. Það er alltaf dett inn maður. Þetta er alveg svakalegt maður. Og þú veist,
Ertu byrjaður... Sko, páskarnir eru í næstu viku. Já. Hann ekkert flóknar eða það. Ertu búinn að fá pínu forsmekka á páskaegg? Ertu búinn að smakka páskaegg í... Nei, það var páskaegg opið frammi bæði í gær og í dag. En það vill bara svo skemmtilega til að Hermann Gunnarsson, Hemmi Gunn, ef það er eitthvað frítt í boði hérna frammi, þá er hann búið með það. Áður en nokkur annar maður kemst í það. Þannig að nei, ég fekk ekki að smakka páskaeggi. Hann er kominn á þann aldurmaðurinn. Hann nýtir sér allt svona ókeypis, sko. Já, hann bara sér að páskaegg opið. Hann kláraði það bara. Áriðin aðmynda að vera speki líka. Sjóna sjá kveikinn. Nei, það lítlum Hemma Gunn, það er bara svo að það lítlum mömmu sína, sko. Herðu, hann bara lendi í bölvum vandræðin, sá hann reyna að komast inn í bílinn sinn á daginn. Ég held hann alltaf ekki að komast inn. Í Lexusinn? Já. Hemma Gunn er á rosalegu Lexus. Dúlpu, sko. Já, ég verið séð hann í gráu, silkiböksunni sínum. Það er rosalegar. Já, það er eitthvað sem segir mér að það séu nokkra konur að eiginlega bara konur á öllum aldri þegar að sjá Hemma Gunn í þessum buxum að tapa sér. Já, þetta er eitthvað sérsniðið á hann. Já, þetta er eitthvað sem hann hefur keypt úti held í Tælandi eða eitthvað svona. Klæðskera söm að þá. Sér það ekkert svona á Íslandi? Maður sér ekki svona silkibuxur. Nei. Hvergi bara. Eitthvað kostar þetta? Já, maður lítur að veltaði fyrir sig hvað Gunnarsson Hermann er með á launum, með í laun, en við förum ekki dýpra í það hér. Við erum komin í þann tímapunkt þar sem við förum í slúðurpakka dagsins. Við skulum taka vel á móti slúður. Vel gert þér. Auti Blöndal, gjör þessu. Ég ætla að byrja slúðrið á Harrison Ford. En hann var í viðtali á dögunum þar sem hann var að ræða Star Wars. Og það er verið að tala um að það er að gera núna nýja Star Wars seríu. Hann sagði að hann væri meir en til og að George Lucas, sem er nú einmitt svona framleiðandinn og hugmyndasmiðurinn á bakvið þetta allt saman, hafi verið búinn að tala við sig áður en hann seldi Walt Disney fyrirtæki og væri búinn að spurja sig hvort að, hann væri til í að taka þátt í næsta ævintýri og það er ávist að fá sko Mark Hamill og Carrie Fisher líka. En þau léku einmitt Luke Skywalker og Princess Leia, þannig að þau eru öll að fara, detta í sín hlutverk aftur 40 eða 50 árum setna, hvorki meira niður minna. Já, 40-50 árum setna? Já. Þannig að við erum með myndirna voru 70 eitthvað, hvað er það ekki? Það eru 40 ár síðan. Þannig að það verður spennandi að sjá og hann segir að þau séu öll tilbúin. Ég er hann alveg ruglaður í þessu. Það er samt mjög fyndið hérna því að sko Harrison Ford segir í viðtalinu það verður smá vesen fyrir mig að færa nokkur verkefni til en þetta ætti allt saman að sleppa, segir hann, og ég er meirinn til og ég held samt að þetta er ekki hans orð, þetta eru mín orð. Ég held að það sé ekkert gríðalegt vesen fyrir Mark Hamill og Carrie Fisher að færa eitthvað til. Nei. Þau hefur ekki alveg átt sama fyrirlin eftir Star Wars og Harrison Ford. Þau eru bara langt í frá, sko. Þau eru bara hoppandi á gleði heima á sig bara að fá okkar að gera, sko. Já, þetta eru svona öllugannis letur, þá held ég að þau séu ótrúlega ánað með þetta. Já. Að fara að leika aftur í Star Wars því að þau hafa ekkert leikið í neinum síðan. En ok, sko, varstu búin að koma inn á að byrja þessar myndir hvar? Nei, það er ekkert búið að ákveða það, sko. Ég er bara að segja að þetta er bara 40 árum eftir að þau léku öll saman í Star Wars, því þau voru ekkert í nýjustu myndunum, sko. Nei, ég gerum mig grein fyrir því. Já, en það ertu snillingur, Pétur, og það þarf ekkert að matriða svona ofan í þig. Ekki snillingur? Jú, ert snillingur, Pétur. Frábært drengur. Ég veit. Viltu meira slúður? Ég bara get ekki beðið með næsta slúður, maður. Katy Perry og John Mayer, þau eru vist hætt saman aftur. Þau eru búin að vera saman núna í 1,5 ár og hætta saman 2 eða 3. Það var eitthvað að vera að tala um trúlóðun daginn, en ég vona að Katy Perry hafi svona vitað í að giftast ekki þessum. John Mayer hver er það? Það er tónlistarmaður sem er þekktur sem svona kvennabósi, sko. Búin að fara illa með vinkun okkar Jennifer Aniston og fleiri stelpur. Sá asnýma. Óþólandi típa. Já, bara svona bósi og við viljum ekki dansi að fara illa með Katy Perry vinkun okkar. Það er nokkuð. Hún er vinkun okkar, já. Já, ég er endur aldrei verið neitt gríðalegu Katy Perry aðdáandi, en þau eru allavega hætt saman. Gott mál úr því yfir í næsta slúður hér. Mikið rétt, Pétur. Ég ætla að enda þetta á 10. prinsessu. En það er verið að selja kjóla hennar núna á uppboði og verið að tala um að þeir fara á hvorki meira en minna en 1,2 miljón bandaríkjadali sem eru 150 miljón íslenska króna. Þannig erum við að tala um einhverja 10 kjóla og dýrasti kjólinn sem verður seldur er vist einhver, kjóll sem hún var í 1985 í Hvíta húsinu og þar sem hún var að dansa við John Travolta. Hún var í þessum kjól og hann fer vist á $362,000 sem eru 50 og eitthvað miljónir, hvorki meira en minna. Væntanlega einhver design kjóll og... Já, pottjett, hún náttúrulega... Eitthvað gott efni í honum. Hún var ekkert í neinu ruslapókum og Diana Prinsessa, það er nokkuð ljóst, sko. En gott mál, þeir eru að fara á uppboð, sem sagt, þessi kjóla. Já, en sko, það er búið að bjóða samt í nokkur aðra, sko. Já. Þannig að þetta er svona, er þetta spennandi? Ég ofta hugsa,
Til dæmis, værið þú til að eiga jakkafötuna hans John Travolta? Myndir þú borga einhvern mikinn peningur í það? Já, ef þetta eru góð föt og ef þið myndir passa á mig, já, þá myndi ég alveg... Ég er stóri á stumman það, sko. Já, kannski þyrftu frekar að vera að horfa til kannski Danny DeVito eða eitthvað svona. Já, ef ég ætla að fá föt sem passa á mig. Já, sem þú getur notað. Já, þetta var fyndi hjá þér, Blöndal. Þetta Danny DeVito komment og hérna, ég hef ekkert mótsvar við þessu. FM 957 erum farin að telja niður í páskana. Þess vegna ætlum við að dæla út páskaeggjum frá Nóa Sirius og ísköldu Coke Zero til að skóla niður eggjunum. 4 sinnum á dag, alla virka daga, fram að páskum ætlum við að gefa hlustundum kost á að næla sér í geggjaða blöndu af páskaeggi og Coke Zero. Fylgstu með á FM fram að páskum og við gætum klattig með páskaeggi frá Nóa Sirius og kippu af ísköldu Coke Zero. Coke Zero, ekta bragð, engin sykur. Sjáuð bara allt þetta súkkulaði. Ég get bara ekki beðið eftir að smakka. Nói Sirius. Becks Léttöl kynnir Vintage Caravan, tónleikar á Dillon 15. 21. mars. Frítt inn og ískaldur Becks í boði fyrir þá sem mætast nefna. Opnaðu eina kalda með félagunum. Súkkulaði mjólk frá MS. Enn eflist fríðindakerfið Stöð 2 Vild. Nú hefur efnalaun Björg í Mjóddinni bæst í hóp þeirra fyrirtækja sem bjóða veglegan afslátt til áskrifanda í Stöð 2 Vild. Veittur 20% afsláttur af allri þjónustu hjá efnalaunni Björg í Mjóddinni. Nánar sérkjör til Vildar áskrifanda á stöð2.is. Stöð 2 Vild snilt. Páskabingo Górillunar og Kóróna á fimmtudagskvöld. Glæsilegir vinningar í boði. Meðal annars 50.000 króna gjafabréf frá WOW Air. Síðast komust færri að en vildu. 5 Kóróna í fötu á tilboði. Górillan, Stórhöða 17. Mið Ísland í samvinnu við Doritos og Bola kynnir uppistandsýninguna í kjallaranum. Miðasala á miði.is. Boli, léttöl. Þú ert að hlusta á FM 95 Blö. Hversu gott er blátt hrísskúlunissa? Temdu apar hvað það er gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og perform.is Holtarsmar á 1. FM 957. FM 95 Blöð með ykkur hér á miðvikudegi. Auðun Blöndal og Pétur Jóhann Sigfússon í Fantafjöri. Ekki satt, Pétur? Jú, ég myndi segja það. Já, gott að heyra. Já. Það er komið að dagskráralið sem er, reglulega á miðvikudögum hjá okkur og heitir Vonda Atið. Já. Og, stundum hafa nú vondu atinn eða ötinn verið mjög góð. Já, stundum. Já, þetta er alveg inn. Og alltaf þegar ég hlusta á þetta, þá hugsa ég, við þurfum líka að vera með dagskráralið sem heitir góða atið. Já, reyndar við ætlum að bíða með það. En svo daginn, þá hefnaðist nú vel hjá okkur í hundahóteli og svona. Það var fínt at, en það var samt undir dagskráraliðinu vonda atið. Já. En ég er með smá hugmynd. Erst þú komið hugmynd fyrir daginn í dag, Pétur? Já, ég svona gæti verið með smá svona hugsun. Já, mín hugmynd er ekkert alltaf sterk ef ég er alveg hreinskilinn. Nei. En ég ætla samt að reyna, ég ætla semst að ringja þetta í Dómus Medica. Hefur heyrt það? Já, spítala, heldur betur maður. Já, það er, Dómus Medica. Svona læknahús. Dómus Medica, ég verða strax hann að hlæja, sko. Já, nú, það þurfti ekki meira. Dómus Medica, góðan dag. Já, bitur. Júsmysl, eða eitthvað svona. Þetta verður eitthvað grill. Dómus Medica, góðan daginn. Já, góðan daginn. Hörru, ég ætla að fá hér að reyna með pepperoni, sveppum og lauk. Já. Er þið ekki með heimsendinga tilbúið? Þetta er í Dómus Medica. Hvað segir þau? Þetta er í Dómus Medica. Er þið ekki Dominos? Nei. Hvað fíblaskapur er þetta? Þetta er í Dómus Medica. Hvað segir þau? Þetta er í Dómus Medica. Er þið með heimsendingu eða? Á læknum? Hvað meinar þau? Ég get alveg sendið í lækni, ekki málið. Nei, ég ætla að fá hérna með pepperoni, annars og lauk. Já, þá verður það að ringa í Dominos. Ok, bye. Allt í lagi bæ, sagði ég. Já, bleið. Þá var þetta, þessi viðbjörn búinn. Vangefið fyndið maður. Nei, þetta var ógeðslegt. Nei. Dómus Medica og Dominos. Já. Þetta er bara... Þetta er flókin dagskrágerð hér hjá okkur. Þetta er eins og að ég myndi ringja í Wilsons pizza og segja, já, ég ætla að banta þér legur
eða eitthvað, eða úst. Hvað segirðu, á ég hringi í Elliheimili? Já. Hringja í Elliheimili. Nú eru brotið blað í sögu útvarps. Það er ekkert annan. Já. Grund, góðan dag. Elli. Hæ? Elli. Nei, engin Elli hér. Hæ? Engin Elli hér. Nú er þetta ekki Elliheimili? Nei, ha. Við hvernig ætlar þú að tala? Ella. Engin Elli hér. Já, satt hann að vera það. Já, það Leðum við að tala við hann, var. Hæ? Leðum við að tala við Ella. Hver er Elli? Elli, er þetta ekki heimili fyrir Ella? Hver er þetta með leyfi? Hver er þetta? Ég heiti Gunnar. Þú heitir Gunnar. Viltu tala við fósturann? Já, hann heitir Elli, já, það var það. Nei, hann heitir ekki Elli og það var hún. Og heitir hún Ella þá? Nei, ekki heldur. Það er rugglega þetta, maður. Ég segi það. Þú er bara. Ég þarf að skoða þetta betur mín megin. Ég held það ljóta að vera. Leita ekki hana. Bye. Já, bye. Já, þetta var gott orðagrín. Elliheimili. Já, þetta er... Var þetta ekki fyndið? Þetta er tímamóta. Þetta var tímamóta. Domus Medica og Elliheimili Grund. Elli. Þetta var vondandi. Við reynum jafnvel að taka eitt gott að hér á eftir. Já, vond. Á þessu sinni. Þannig viljum við hafa það. Erum við stilt eins og varst að segja, er ekki, á FM 95 Blöð? Jó, það stýttist hér í sturla staðrendir nýjan dagskrárlið sem heitir Gripið frammi og hann hefnaðist virkilega skemmtilega. Já, mjög ánægð með hann. Svo er það, skal ég ykkur segja, karaoke og fleira líka. Ok. En ég ætla að spyrja þig, Pétur Jóhann. Já, út í þessa mynd þarna. Hefur þið farið inn á vísi.is nýlega? Fór inn á vísi.is aðan, já. Já. Sástu, grein þar sem stóð sumir hafa ekkert breyst. Ég sá hana, já. Og það var sem sagt... Myndir af einhverju fólki. Já, tekið af geira.net. Hvað er það? Hvað er geiri.net? Geiri var, ungu drengur sem að röltuði miðbæ Reykjavíkur og tók myndir af fólki sem voru á fyllirí. Á sínum tíma? Á sínum tíma. 2001-2002. Hefur náð einni mynd af mér hann að maður. Já, og... Kallinn Svalur á þessari mynd. Það er ekki hægt að segja hana en þú eldist vel, Pétur. Svaðalega Svalur. Svalur. Þú ert ekki það, þú ert ekkert óhuggulur á þessari mynd en þú ert miklu meiri svona töffar í dag og ungleiri í dag. Flottar í dag. Já, mun. Þannig að Geiri er ekki að gera mér neina skrái yfir með þessu. Nei. Yfirleitt væri maður svona, jú, já það ætti að vera þannig. Út mun svona meiri í framan líka. Já, búttaðari. Já, svona búttaðari. Já. Þetta er árið 2002. Þarna á þessum árum, át ég allt sem að kjafti kom. Það var sama hvort það var súkkulaði snúður eða hambúrgari eða hvað, Já, varst mikið í snúðum eða? Borðaði ekki eitthvað mikið á snúðum. Já, ok. Nei, veist, þarna var maður ekkert að pæli. Hvað, snúðar? Já. Barnalegt? Já, það verður fullari maður í þetta snúðum. Þú verður góðinn, mann. Ég var að fæ ekki nóga súkkulaði. Snúður er góður. Elskar súkkulaði. Já, og ísköld kókumjölk. Já. Það er gott maður. Sko, maður er ekki talað. Já. Herru, á þessum tíma, já. En hvað er hann að gera með? What's the point? Að vera að rifja upp, bara fólk getur séð sig þegar það var ég veit það ekki. Nei, þetta er eitthvað svona. En Sölvi Tryggva er líka að myndu hliðina þér. Já. Og hann er bara, hann er svona 13 ára á þessari mynd. Hann myndast alltaf vel. Já, hann er nú alltaf huggulegu drengurinn. En ætli þetta sé eitthvað svona, hvað býr að baki? Ég meina, heldur að sé eitthvað fólk sem að lætur þetta að fara í taugarnar á sér? Nei, ef þetta er fyrir taugarnar þá getur þú held ég bara haft samband og myndirnar eru teknar út, þetta er bara fyrir, þetta er til gamans gert, Já. Þú veist, það kemur ekkert einhver mynd að þér hérna í einhverju skemmtistaðarsleik með einhver annari stúlku og svo áttu konu og börn í dag. Heldur ekki? Nei, það er ekki, ég held að sé alveg passaði bara svoleiðis leiðindi, Enda er þetta mjög saklaus myndaðir og stendur þarna vel búttar í framann með greitt til vinstri og er hlæjandi. Þetta er æðislegt maður og svo fyrir aftan með Steini bróðir. Já, er þetta Steini hann? Geðveikt breyttur, Já. Það er til að stækka hana og setja hana einhvers staðar. Þú ert hættur með þessi gleru? Já, ekki alltaf. Fórstu í augna að gera það? Þessi gleru er brotnuð. Og þú eða Sveppi eða þið brutuð þessi gleru. Já, þetta er rétt áður og þú byrjar í 70 mínútum á það. Já. En hvað hérna... Þið brutuð þessi gleru. Brutuð við þig? Hvað er ekki með þig? Með einhverju bölvuðum fíblagangi. Nú, hvenar? Já, þið voru örgulega með mig í einhverju hendu mér í einhvern glímurring með Hermanni Hreiðarsinni eða eitthvað álíka gálegt og
hann brautu, eða þú veist eitthvað, þú eða Sveppi. Fannst þér erfitt á þessum árum? Já. Þú ert að koma þenni í 70 mínútur. Bjó í bílskúr bara og eitthvað svona, sko. Já, en fannst þér erfitt náttúrulega, þú varst aðeins eldri en við á þessum tíma og ert enn svo sem aðeins eldri en við. Fannst þér erfitt að því að þú ertu náttúrulega, þú gast ekki verið að segja nei, nýbyrjar svona. Það gæti ekki sagt nei. Varstu komin heimtíðin stundu bara í lok dags og hugsaði með þér, herru, hvað er ég búinn að koma mér út í hérna? Já, ég get alveg nákvæmlega sem ég hugsaði, okkur einasta dag þegar ég var að keyra heim. Hvað er ég búinn að koma mér út í og hvernig get ég komið mér út úr þessu? Þú eru alltaf að etja mér í einhverja ógeðslega leiðilega. Já, það var svo fyndið að sjá þeim og það er bara svo fyndið þegar þú meiðir þig. Við vorum með þetta var orðið þannig, ef við höfðum ekkert, þá báðu þið bara að brjóta disk á hausnum maður. Já, og þá var það bara gaman. Þá fékkst þú allavega það sem að þú vildir. Brjóta disk, eða klípa í innralæri á mér, eða láta einhvern hamra á mér, eða fara í glímu við venna, power eða eitthvað áleika. Þetta var bara another day at the office. Já, en ég meina, þetta var gaman. Þetta var gaman. Það var ógeðslega gaman. Fara hér í sturlaðar staðreyndir eftir örskama stund. Við erum Kerfastaðnum og fáránlega ódýr bar. Tryggðu þér miða strax á miði.is. Það eru Túborg léttöl og Lenovo sem færið þér páskagleðina laugardaginn 30. mars. Hefurðu prófað pizzuna Wilsons Special á Wilsons með skinku, pepperoni, nautahakki, baconi, sveppum, lauk, ananas og ekstra osti. Wilsons pizza, sími 581 1515. Túborg léttöl og Lenovo kynna páskagleði í listasafni Reykjavíkur laugardaginn 30. mars. Framkoma Ásgeir Trausti, Þórunn Antonía, CCA, DJ Margeir og Daniel Ágúst. Tryggðu þér miða á miði.is. Happy Hour á Lebowski Bar alla daga vikunar milli 16 og 19. Lebowski Bar. Biljardbarinn Faxafinni. Opið núna. Biljardbarinn Faxafinni. Þú ert að hlusta á FM 95 Blö. Á FM 957. Hversu gott er grænt perlunissa? Safnaðu frímerkjum hvað það er gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og Perform.is Holtarsmar á 1. Auti og Pétur Jóhann í FM 95 Blö. Það er rétt hjá Jóa Dans þarna. Þetta eru, Auti og Pétur Jóhann með ykkur hér til 6 í dag. Hellingur framöndan eins og aður og komið fram og, veistu, hvað er núna, Pési? Já, ég veit hvað er núna. Hvað er núna? Sturlaða staðreyndir. Það er rétt hér, þetta er það sem ég fíla við. Þú ert alltaf með puttan og púlsinn. Ég býð eftir sturluðum staðreynum. Já, þetta er bara svo góður maður að segja. That's what I love about you. Yeah. Your detention to details. Detention? Já. Detention, er það ekki að sitja eftir? Detention to details? Nei, bara hvað þú ert með allt á hreinu. Nú, ég held að detention væri að sitja eftir. Þú veist, það getur líka verið það, en detention to details, það er að þú sért með svona, fyrir smáadröðum, þú ert með allt á hreinu gafur smáadröðum. En sko, nei, þetta er ekki rétt orðað. Nei, ég er að stríða þér. Herðast, vindum okkur í detention to detail. Já, það sturlaða staðreyndir. Crazy insane facts here in FM Blöndal. Já, ég er með nokkrar fínar handaðir í dag. Já, ég er búinn að hlakka. Ég sá bara það, þú brostir út af eyrum þegar þú varst að undirbúa þetta maður. Já, stundum brosi ég út af eyrum og stundum er það bara svona áhugaverðar. Það er nefnilega skemmtilega við þetta. Þessar eru svolítið góðar maður, ég sé það á þér. Ertu tilbúinn? Ég er tilbúinn. Hér kemur fyrsta. Tippastækkanir eru fríar á Kúbu. Sturlu staðreind. Þannig að ef menn er einhverju vesinni, ég er ekkert eitthvað að horfa á þig, Pétur, ég er bara að tala með að menn er einhverju vesinni, þá erum að gera þetta Kúbu því að þá er þetta frítt. Já, hérna hér maður. En býtu, hvernig er það gert? Ég fór einmitt að hugsa, ég veit það ekki. Stækkun? Eru menn að skera hann í tvent og setja auka bút inn eða? Nei, fjandinn, ég veit ekki. Pumpur og eitthvað kjafta, ég veit það ekki. Já, en ég minna að ef þú pumpar, þá alltaf tegist bara og mjór og... Já, ég hugsa að það sé ekki alveg holdt fyrir hann. Nei, ég minna, ef menn ætla að stækka þetta almennilega, þá hlýtur þetta að vera eitthvað skonar skurðaðgerð. Nei, þú fer að sker og bæta inni, þá hlýtur hann að vera vesenferðið líka bara að ná hann upp, skilja. Já, er það ekki? Ég veit ekki alveg, við þurfum bara að heyra í lækni. Já, en ég minna, ef þetta er frýtt á Kúbu, þá gefur auga leið að þetta hlýtur að vera bara eitthvað pumpu, bara einhver gæi með pumpu frá. Já, líka, þú veist, er þetta ekki bara eins og, þú veist, don't go bungee jumping in Mexico? Er þetta eitthvað að fara til Kúbu til að láta stækka það tippið? Nei. Nei, ég er ekki að hugsa, þú veist, það eru bílar frá 1950 á gödunum, sko. Já, það er rétt. Þannig að ég veit ekki hvort ég myndi treysta þig. Ég ætti að láta Sveppa vita þessu.
Dýrabjölluna? Já. Það er ég ekki næstu, förum þetta í næsta. Fantasíuflug alveg strax, maður, að rífa sig upp. Ég fara til Google, maður. Nei, heyrðu. Ég vona að sé að hlusta. Næsta mál. Öll neikvæðni lækkar hjá þér meðan þú kissir. Þannig að þú ert neikvæður og ert í einhver svona neikvæðnum úti, bara fara að heita konuna af... Já, þá ert ekki að hugsa neitt neikvæð, það er rétt. Akkurat, þannig að hún deyr öll. Þetta er sturlu staðrind. Og það bara er eitthvað skrítið að segja það svona. Hvað meinar þið? Þannig að myndið bara næst, ef þú tegir eitthvað heima, neikvæður, þá bara Sigrún, komdu og kistu mig. Og getur bara kallað á konuna hennar og öll neikvæðni og hún hverfur. Ég get skrifað undir þetta hér og nú. Já, og þið sem eru þarna að hlusta, ef það er eitthvað neikvæðni í ykkur, bara kissa maka sinn. Farið í sleik. Farið í sleik og allt betra. Svo er það hér næsta. Kókomjólk er betri fyrir íþróttamenn í hléi heldur en Gatorade og Powerade. Sturlu staðrind. Já. Það er samt eitthvað skrítið. Þú fær kraft úr kókomjólk. Já, en þú sérðu aldrei NBA-leika sem að standa bara allir með kókomjólk bara einhvern veginn í leikliði, sko. Bara ef þú kemist í hana, það er ekki til kókomjólk í NBA. Jú, þarna chocolate milk, það er víst til í Bandaríkjunum. Það er ekki sama stöðið. En það er sem það verið að tala um hérna. Ég er að taka þessa sturlu staðrind frá Bandaríkjunum, sko. Já, bara kókomjólk. Já, en íslenska kókomjólkin, hún er miklu betri. Já, það er kraftur henni. Hún er með miklu betri beljur hérna. Kókomjólk, mér langar að brík kókomjólk svona. Svo kemur hér næsta. Kanada býður upp á þjónustu við páska og jól, páskan og jólinn, the holidays, þar sem þér er skutla frítt heim eða út búin að vera að drekka. Og þetta er bara eitthvað sem ég væri nú alveg til að hafa hérna í Íslandi. Eina er bara við Íslendinga, við myndum ofnota þetta. Veitu, hvar er þetta? Í Kanada? Kanada, já, 2 bæjum þar. Já, sniðugt. Mjög svo. Spakar þægilegt vera bara herðu hérna, bara hringja og ég er búin að sippa 3. Það skutla mér heim. En, já, en hver græðir? Engin, bara þú? Jó, þá er fólk ekki, þetta er svo, menn sem ekki að keyra fullir heim, sko. Já, þetta er bara umferðaráð, bara sem er með þetta úrræði. Sniðugt, gott mál, lindum okkur næstu. Já, í 29 fylkjum Bandaríkjanna máttu ennþá reka einstaklingu vinnu í það fyrir að vera samkynniður. Já, hérna. Já, þetta eru sko meira en helming af öllum fylkjum. Já. Máttu ennþá reka fólk heim fyrir að vera samkynnið. Þetta er eitthvað skrítið við það. Það er bara leyfilegt. 2013, já. Samkynniður, eru þú dregin? Ég getur eitt ímyndað að þetta myndi gerast á Íslandi. Sem betur fyrir eru við orðin það, já, siðmentuð. Að það kemur ekki til greina hér bara að reka einhvern að því hann er samkynniður. Þetta er svo eðlilegt á Íslandi. Já, það er bara líka. Það er svo mikið að samkynniðu fólki við, það var ekki takt að standa í þessu. Já. Ok, næsta mál. Já. Þetta var djók, maður. Ég er að djóka. Þetta er kallinn, bara grín í grín. Ok, næsta. Á hverjum degi er frídagur í einhverju landi í heiminum. Þannig að núna, 20. mars... Það er frídagur einhverstaðar. Já, kannski er þess frídagur í Súdan eða Portugal eða eitthvað, ég veit ekki. En það er á hverjum einasta degi einhverstaðar frídagur. Magnað, sturlu staðrind. Svo er það hér næsta, það er yfir 1 milljón pöttur fyrir hverja mannesku í heiminum. Sturlu staðrind. Bitur nú við. Já, fyrir hverja mannesku? Já, það er það mikið að pöttum að fyrir hverja mannesku er það eins og 1 milljón. Síklar? Nei, bara pöttur. Kongulægur og... Já, bara pöttur. Massíft maður. Já, rosalega mikið, sko. Ekki mikið til að þessu. Það er akkurat málið. Spáðið ef þau myndu nú alls bara join forces og ráða heiminum. Já, ég nefnilega sko... Ég hafi ekki vitað það sem betur fer. Ég myndi ekki nenni að búa í pöttu heim. Nei, ég er samt sko, hérna, að því ég hugsaði þetta eins og þú. Já. Maður veit aldrei nema pötturnar taki yfir einhver tíman. Heldur það? Já, þar alveg hann drepja þér aldrei. Ef það er geitungur eða eitthvað, ég veiði þau alltaf og sleppið þeim út og... Heldur en munum það eftir að það skildu ná yfirhöndinu eða eitthvað? Já, þá hugsaði ég bara, hei, Píterinn maður, hann var alltaf góð við okkur. Hann drap aldrei neitt dordingu með neitt maður. Já, drap aldrei. En reyndar er ein pöttutöfund sem að stundum kemur heima á mér. Já. Sem er svona margfællur, ég dref þær. Já. Djúvöldur að það er ógeðslega maður. En ef þær komast yfir einn daginn. Margfællur? Já. Þá er ég í ljótumálum. Já. Djúvöldur, það er svo ógeðslega maður, það hljóta bara að bera skilning fyrir þessu. Ég á mjög erfitt með að drepa ekki kóngulóf eða hendinni eitthvað, en Ég dref þær ekki. Ég tekar alltaf upp á löppunum bara og hendi þeim eitthvað. Já, ok. Svo er það eru 3 ár eftir. Okay. Ef kona gefið þið súkkulaði í Japan, þá er hún hrifin að þér. Já, bara í Japan. Já, þetta veist mér líka bara mjög sniðugt. Mjög þægilegt bara að fá að vita það, eitthvað stúlka er að sína þér áhuga, þá er það ekki flóknara fyrir hann en það, og hún bara gefið þér Twix eða eitthvað kæft það. Bara hérna Snickers, wow, herru, ok, gamla þessu, takk fyrir þessu. Til í kallinn. Já. Gamla til í kallinn. Takk fyrir þetta súkkulaði. Hvað mennur, þetta er bara, ég vildi bara gefa þér Twix. Já, ég veit hvað það þýðir hér. Það er eitt skuttur og eitthvað. Hérna í Japan? Já, ég er alveg búin að lesa mig til, sko. Ég er búin að lesa mig til. En hvað þýðir á Íslandi ef að stúlka gefið þér súkkulaði? Þá er hún ekkert endilega hrifin að það, sko.
Því þýðir eitthvað, ég bara fekk súkkulaði bara á kvenmaður sem bauð mér súkkulaði þetta frammi á hann. Já, Nóa-Kropp. Kannski var hún með eitthvað allt annað í huga heldur en. Kannski er hún í japanskum ættum. Ég horfði á hún að gefa þér Nóa-Kropp. Já, varstu getur þú? Þú ert bara ekki að lesa í merkin held ég. Nei, ég hef ekki lesið rétt í merkin. Hún var potið til í kallin. Hún liggur inn í einhverju bakherbygginu núna og býður eftir kallinu. Nei, það er bara hágrátandi að hámið sér sem Nóa-Kropp einn. Því að þú fattar þetta ekki. Já, líklega. Þá er það eru 2 eftir. Nei, já, það er bara 1 eftir. Svo er ég með nýja reglu hérna, alveg rétt. Segja ykkur hann eftir smástund. Fyrir nokkrum árum ákvað Rolla að henda sig fram af kletti og enda líf sitt og 1500 rollur hoppuðu strax á eftir henni í kjölfarið. Er þetta sturlu staðurinn? Já. Veitum við hvað? Og Rolla bara núna fyrir einhverjum árum síðan sem hendi sig fram af kletti. Já, hvernig veit einhver að hún hafi ákveðið það bara? Og þá eru 1500, að því að það var bara einhver sem sá þetta, og 1500 rollur sem hlupi bara eftir henni og hendur sig, þetta hefur verið bara einhver svona rollukölt eða eitthvað, skilju. Þau eru búið að spá heimsendi hjá þessum rollukölt eða eitthvað. Já, samt, nei, það gera þetta. Rollur vinna svona. Er það málið? Já. Ef að fer ein eitthvað í gegnum eitthvað gat á girðingu, þá bara tæta allar á eftir. Já, þannig að þetta verið bara, þær hefur aldrei þetta væri bara hlutum til að gera, að henda sér þetta fram af þig. Axel var að kasta þér fram af þér sem, hvað? Klettum þetta maður? Hver? Axel, rendiði með hann? Nú, ég fara með honum. Og svo hlaupum allir bara. 1500 kindur. Þetta fannst mér mögnu stjórnlu staðreynd. En það er ný regla, Pétur, sem ég ætla að vera með í stjórnlu staðreyndum út þessa viku og jafnvel taka 2-3 ár. Þú ætla að segja mér núna einhverja stjórnla staðreynd Pétur Jón Sigfússon. Núna? Já. Já, segðu mér eitthvað stjórnlega staðreyndum þig. Hvað mennur? Bara strax? Já, bara, hvað er stjórnlu staðreynd við þig? Já, býtu. Já. Ég meina. Já. Lítur að þekka sjálfa þig? Já. Já, hvað er með hana? Ég klippti á með tánæglurnar í gær. Well, it's time to start the show. Lost my heart and lost my soul. Time that you don't know. Lost my mind and lost my goal. Hotnið er nýr dagskrárlið sem heitir Gripið frammi og svo er líka að vera að leggja orðið í munn og fleira. Já, gott máluðum Blöndal, en þetta lag sem við vorum að hlýða á, það var svona mikill hraði í þessu lagi. Já, mikið stuð. Mér finnst þetta komið tími til að við svona slugum aðeins á. Hægjum ferðina. Nú, ætlar í asinn og lætin í nútíma samfélagi er orðin svo mikill að ég held að sé mikilvægt að fólk gefur sér augnablik, gefur sér smá stund til að slaka á, sleppa tökunum. Erum við semst að fara í rólegt og rómantískt eða? Já, við ætlum að mynda okkur í rólegt og rómantískt og það sem að ég, sko, í draumaheimi þá væri flott að vera með eitthvað svona tón undir, eitthvað svona bara svona afslappandi. Það ekki bara setja hérna gamla góða hérna sem að við vorum með í Motivation Speaking og sjá, hvað er hann hérna? Eða? Bara, við getum til dæmis verið með Tina Turner. En þetta? Nú bara gamla góða sem Ásgeir Kolbensson með í brefinu á sín tíma. Þetta er flott. Já. Minnst til að þetta. Og hvað svo? Svo bara setjum okkur í stellingar og búum til okkar eigin veröld hér í rólegu og romantísku innkomunni. Ok. Þér erum við stilt á FM 957, það er útvarpsþátturinn FM 95 og þetta er rólega og romantíska innkoman. Ég heiti Pétur Jóhann Sigfússon og... Ég heiti Auðun Blöndal. Já, þarna sko, ég er stjórnandi. Já, ok, sorry. Og þú ert gestur. Ok, sorry. Og þið ykkar sem að sitjið heima með kertaljósin kveikt og, já, rólega og romantíska stemningu í gangi. Ég er með góðan gest fyrir ykkur hér í dag í rólegu og romantísku. Já, hvað er þetta að vera að taka ykkur viðtalum með það? Hann er stattur hér, skemmtikrafturinn og gleðigjafinn Auðun Blöndal Kristjánsson. Komdu sæll og velkomin í rólegu og romantísku innkomuna. Já, nú er ég byrjað að hræðast þetta en þakkaði fyrir það. Það er virkilega heiður fyrir okkur hér í rólegu og romantísku að fá þig, Auðun. Mér langar að byrja á því. Það er gaman að vera að koma inn. Mér langar að byrja að spyrja þig, Auðun, hvernig svona, ef þú ætlar að gera vel við þig og vera romantískur, hvað gerir þú? Það er að romantískur? Já, hvað finnst þér romantík? Ég veit það ekki, bara hafa notalegt. En ef þú ætlar að vera romantískur gott út að borða eða eitthvað? Já, gott út að borða með fallegri konu. Já, það getur verið gaman til þess. En þú gerir mikið af því, er það ekki?
Nei, ég nú ekkert mikið í því. Ekki þessa dagana kannski. Rómantíkin bankar upp á hjá okkur á einkennilegustu tímumöðun. Já. Og hún getur komið allt annað okkur, hún kemur yfirleitt þegar við eigum síst von á henni. Og rómantíkin í rauninni, og galdurinn við rómantíkina er sá að sjá rómantíkina í hversdagslegu hlutunum, skilur við. Já. Til dæmis ef að þú ert kannski bara, kannski undir stýri á bíl og svo allt í einu hugsaðu, veitu hvað, akkur ekki bara rómantík hér, keyra bílinn út í kant og kannski bara gæla við konuna sem situr þér við hlið, en svo þú ert maður einsamall, er það ekki? Þannig að þú ert oft einn bara með sjálfu þér, er það ekki, heima. Hvað ert þetta að fara með þetta, Pétur? Þú akkur ekki bara með því? Já. Þetta er bara róla? Jú, ég á það til að vera heima. Já, sorry, byrst afskunna. Jú, ég á það til að vera heima á mér. Og hvað er það svona? Hvernig rómantík upplifur þú, vegna þess að við þurfum að vera opin fyrir rómantíkinni líka þegar við erum ein með sjálfum okkur. Já, ég er nú ekki mjög rómantískur þá. Þú þarf að láta fara vel þig bara heima. Hvað gerur þú? Hvernig fötum ertu í? Ég fer með sængina mína og kottana inn í sjónvarpsherbergi upp í sófa og ligg þar og horfa á eitthvað skemmtilegt. Og hvernig ertu klæddur? Oftast í stuttbuxum og ból. Stuttbuxum og ból, já. Og ertu þá að koma eitthvað svona? Ertu góður við sjálfan þig? Hvernig þá? Panta með pizza eða eitthvað? Nei, ég meina, þú veist, ertu góður við sjálfan þig? Ertu að tala Ertu að koma við sjálfan þig? Stríkur sjálfum þér? Ég er heima á mér að horfa á Idol. Nei, ég læt það ógert. Nei, þú gerir það ekki. Leð mér að sjá það, gerðu verður. Nei, ég er að stríða. Þetta var svona smá útúrdúr hér hjá okkur í rólu og romantísku sem að vinda okkur í ljúfa Bara þetta við erum með svona Leð mér að sjá það. Svona þátt. Svona gallmann í heimsókn. Leð mér að sjá það, gerust til. Leð mér að sjá, já. Þetta komið þú náttúrulega eyðilaðir. Nei, sorry. Ég ætlaði bara að vera með. Hvernig þá? Átti ég sem sagt að segja við því ég væri að snerta með þér ég bara heima að mér að horfa sjónvarpið? Nei, málið það. Ég ætlaði ekki að fara út í það, sko. Ég ætlaði bara að vera með bara rólegt og romantískt viðtal. Já, datt perrið líðið þetta í lokinu. Nei, það var að því að þú varst alltaf hvað er þetta og eitthvað svona. Við þurfum að báðir að vera í karakter fyrir þetta. Ok, ég skal mæta í dúndrandi karakter næst, ég lofa. Við þökkum Auðunni Blöndal kærlega fyrir innlitið í rólegt og romantísk og við skulum hlusta á ljúfa tóna hér frá Justin Bieber. Við ætlum þetta í örstuð kilabóð og svo komum við aftur með splungun í andagskjölu. Já, við erum búin að eyðalega. Ég var búin að sjá þetta aftur. Hamborgarar, kjúklingaborgarar, kjúklingabitar, kjúklingastaðurinn, Suðveri. Netto Mjótt er opinn allan sólarhringinn. Netto Mjótt, opið dag og nótt. Túborg Léttöl og Lenovo kynna páskagleði í listasafni Reykjavíkur laugardaginn 30. mars. Framkoma Ásgeir Trausti, Þórunn Antonía, CCA, DJ Margeir og Daniel Ágúst. Tryggðu þeir miða á miði.is. Páskabingo Górillunar og Corona á 50-dagskvöld. Glæsilegir vinningar í boði. Meðal annars 50.000 króna gjafabréf frá WOW Air. Síðast komust færri að en vildu. 5 Corona í fötu á tilboði. Górillan, Stórhöða 17. Jarðaberja, súkkulaði, ferskju. Veldu þitt bragð á blöss.is. FM 95 Blö á FM 957. Hversu gott er brúnt karamellu Nissa? Húðflúraður flóðhest hvað það er gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og Perform.is Holtarsmar á 1. Hér á FM 95 Blö og við Pétur ætlum að prófa núna eitt dagskrárlið sem heitir Grípa fram í. Þetta er oftast bara svona sama bullið alltaf í okkur. Já. En við skýrum þetta hitt og þetta. Já, þetta er bara gripið fram í. Já, það sem við ætlum að gera núna er að við ringjum hér eitthvað út í bæ og það er alveg sama hvað þú ert að spyrja manneskjunum að það er alltaf að grípa fram í fyrir henni þegar hún er að svara manni. Já. Sem gæti orðið áhugavert og ég ekki bara að byrja? Jú, já, bara whatever. Hvað sem er, þú mátt ráða. Já, er ekki fínt bara ef maður sé að ringja til dæmis í bara, ég veit ekki, Krónan eða eitthvað? Já, Krónan eða Rúmfattalagurinn eða... Já, prófum við það. Eða bara eitthvað maður. Ég held að skipti ekki öllu máli, sko.
Maður þarf bara að vera með svona grunnupplýsingar á... Já, ég er þetta með tannlæknastofu. Nú, ætlar að fara í það? Já. Tannlæknastofa. Fyrir hvað segirðu? Hvað segirðu? Halló? Er það tannlæknastofan? Já, herðu, er laust hjá okkur á þriðjudaginn? Þetta er Kristján hérna. Já. Þá er ég að tala náttúrulega þriðjudaginn 20 og... hvaða mánudagur eftir í dag? Það er náttúrulega mars eða ekki? Jú, það er 20. Hvenær er þá laust? Hvenær heldur að sé þá laust? Á þriðjudaginn. Er það laust næsta þriðjudag? Já, ekkert á þriðjudaginn. Eftir að tala hjá Páli eða minni? Já, Páli. Hvenær heldur ég komist að við kemst ekki á þriðjudaginn? Ég á hjá hann heldur ég að hann komist kannski á miðvikudaginn? Já, laust að í þessari viku það? Ha? Já, laust að Eitthvað átt ekkert í þessari viku? Nei. Ekki neitt? Nei. Af því að ég er með tannpínu. Hvenær heldur að sé laust þá? Sko... Gæti ég komið heldur ég komist helgi? Það er ekki sens það? Ha? Nei, hann verður ekki helgar? Nei. Ok, það verður gott á. Mér sagði þetta þurfa að bíða. Hver er kennitalægin? Hver er kennitalægin? 0807. Já. En hvenær heldur ég komist þá? Ég veit ekki. Er laust hjá hann eitthvað næstu viku? Nei. En helgin eftir það þá? Það er ekkert laust fyrir mæ. En er ekkert laust bara fyrir mæ? Hvað segirðu? Ég er bara að hafa byrjum. Já, en ef það opnast, getur það ekki komist inn á undan? Nei. Ef einhver sem kemst þið þá ekki inn á milli? Ef einhver kemst ekki... Já. Kemst þið þá ekki inn á milli? Ef þá getur það hringi í mig? Það myndi strax vera miklu betra þá getur ég komið bara beint. Ég myndi bara bruna og koma þá þegar það þyrfti. Það myndi muna rosalega. Hvað segir þú? Það myndi muna rosalega að komast bara inn á milli. Hjá einhverjum, ef einhver kemst ekki, þá get ég mætt. En það er ekki betra, það er ekki hægt. Jú. Ok. En þá kemst ég, bara hvenær sem er. Ok, hver er kennitalægin? Hjá mér? Já. 0807 80 4869. Það sé á. Bara að ég er með tannpínu. Það er ekkert mál. En þá kemst ég þá hvenær heldur? Þetta er bara Pála? Mér finnst hann miklu betri. Hann náttúrulega kom með kennitala. Lést hann að fá kennitala? Já, ég lét hann bara hafa míla. Hörðu það? Það var vesen. Já, fuck you. Já, fuck you. Ég hringi það bara í þig. Hörðu, bara leið og losnar. Leið og losnar, ég lofa því. Appið, en ertu vöðn að fá svona æstaði eða? Svona nokkru sinnum, já. Það er alveg gert, sko. Þú ert í nýjum dagskalið hjá okkur Pétri sem heitir Gripið fram í. Þú varst kannski ekki að vera. Ég var svona alveg farin að pæla í því að það hita ég að vera. Mér varst það svona aðeins og ágengur, sko. Afsakaði þetta. Það var annarkvort. Herru, takk fyrir. Ok, bye. Já, ég náttúrulega gaf henni upp kennitöluna mína, hún náttúrulega fletti bara upp Auðun Blöndal. Hvert hringdir eiginlega? Bara eitthvað tannlæknastofu. Þetta er ótrúlegt. Nei, veistu það? Ég ætla að sleppa þess. Nei, það er ekki lagi með þig, Pétur. Nei, jú, ég ætla að sleppa þess. The King of Comedy, Peter Johan, það komið að því. Nei, þú varst ógæslega góður í. Hvert var ég? Ég get þetta ekki með. Hvert viltu hringi? Eitthvað á Eskifirði eða þú veist. Já, hérna er nú bara blóm og búð Böggablóm á Eskifirði. Já, tökum á Böggablóm. Bögga í Böggablóm. Já, góðan daginn. Böggablóm, góðan dag. Já, góðan daginn. Hörðu, ég ætla að kanna með svona páskaskreitingar, eru þið með slíkt? Já, sko, mér vantar sko liljurnar og dúkana og serjöturnar og alla haveríur, sko. Hvað segir þið? Mér vantar sko páskaliljurnar og liljur og hérna servéttur og dúkana og allt saman, sko. Við nefnilega að fara að vera með svona smá páskapartí. Ok. Og það, hérna, vantar svona bara skreitingarnar allar. Herru, ég get... En ég, sko, þetta eru 120 maður, með þetta servéttur og svona allt sem við á að geta í dælu, já. Ekki nema, má ég sjá, ég veit ekki hvað ég á. Hvað kostar, sko, mér vantar líka þessa gulu borðana og dúka og allt, sko. Ok, já, þá ekki. Hvað myndi kosta þetta, sko, og þetta þarf alltaf að vera í gulu í rauninni, eru þið ekki með það? Sko, við erum ekki með... En sko, það er, hérna, sko, að því að þetta er, sko, þema, það er páskaþema, sko. Já, sko, já. Þannig að við, sko, þetta er svona innan fyrirtækisins sem við ætlum að vera með, að koma upp mynd að vera með þessa páskaþemu, sko. Hvenær er þetta? Þetta er bara núna eftir helgina á þriðjudagskvöldum. Okay. En ég var búinn að segja við og það var nú kannski erfitt að fá allt þetta dót, sko. En ég á fullt að kæftum. En sko, síðan var náttúrulega skemmtinetin einhvern veginn vildi endilega skoða þetta. Sko, já. Sko, við getum alveg, möguleika að kíkja á þetta hjá okkur. Já, Ef við myndum koma bara núna, við erum gætum komið núna. Já, endilega. Og hvað eru við með til dæmis núna, ef við kemur núna?
Ég með kerti. Kerti já, gulu kertin. Já. Já, eru þau gul? Þau eru gul. Já, sko, við ætlum að vera með þema í þessu. Já, ok. Og hvað eru þið með meira? Sem geti skoðað, Liljurnar eru komað þær á morgun? Já, þær koma morgun. Klukka, hvað koma þær á morgun? Ég með En við verðum náttúrulega að vera með páskaliljur. Hvenær væri best fyrir okkur að koma á morgun ef það er möguleika að koma á morgun? Herðu, bara... Hvenær er opið? Hvenær opnið? Hádeginu. Já, við getum... klukkan 10, þú getur komið á hádeginu. Já, við getum komið klukkan 10 líka, sko. Það er ekki málið, sko. Já, blómur komið klukkan 10. Já, við getum verið komið 10 í fyrramáli. Herðu, maður byrjum að koma klukkan 12. Hvað segirðu? Þegar 12 gengur ekki, þá erum við hádegismat. Ok, bara... Þannig að ef við mættum koma 10 bara í fyrramálið. Já, blómur verður ekki komið þá. Það er flott ef blómin eru komið þá, þannig að við bara, erum bara svona með serviettarnar á blómin og kertin og allt tilbúið. Já. Þannig að ég sé 10 á fyrramálið og ég þakka bara fyrir í bíli. Herðu, ok. Já, afbless. Já, þetta komið. Þetta kom, loksins maður. Það var hressandi. Ég fekk sko auka sjans sko. Nei. Viltu annan sjans? Þetta var bara mjög fínt hjá þér. Nei, ég datta þess út. Ég held ég verðum að tala um í fyrra. En gott mál, við erum með stilt á 9.5 blöð. Við ætlum að höra í gæðan á sig. Flott lag hér hjá... Já, ég er ánægður með Justin Andan. Þetta er svona gamlega góð Justin. Þetta er ekki Bieber. Nei, ertu ekki aðdáðandi Justin Bieber? Ekki, sko, ef ég ætti að velja á milli þessar að tveggja Justina. Já, við erum náttúrulega eldri, sko, þannig að við erum meiri Timberlake menn. Já, velja Timberlake. Já, Bieberinn er svona meiri barnastjarna. Hann er með ungu kynnslóðina. Hann þarf svo sem ekkert að kvarta samt að Justin Bieber, hann á nógu aðdáðandum. Já. Þeir eru með stilt á 9.5 blöð hér á þessum miðvikudegi. Já, styttist hér bæði í að leggja orði í munn, sem er dagskalið sem er hér vikulega hjá okkur, og svo er líka karaoke eftir smá stund. Og talandi um karaoke, þá er einmitt karaoke háskólana á morgun, 50-dagskvöldi. Karaoke háskólana á morgun og við að kynna það. Já, það verður mikil stemming og vona ég að þessu er margir búin að skara sig. Hvernig hefur við að gera það? Hvernig hefur við að kynna það? Já. Við svona segjum hvað fólki heitir og hvað það ætla að syngja held ég. Það er eitthvað flókið. Já, ég meina, er þetta þannig? Bara komið sæl, maður byrjar á því. Hist í kvöld og undirbúið þetta eins? Gott kvöld, góðir hálsar. Já, mjög gott að segja það. Við erum kynnar kvöld sem sé þetta í Péturjónar og Öðublöð. Við náttúrulega erum með mikla karaoke reynslu. Við náttúrulega búin að syngja þetta í karaoke okkur einasta miðvikudegi í marga mánuði. Það er góð gild ástæða fyrir því að við erum fengnir í þetta. Já, en við ætlum að vera með nýja reglu hér á eftir. Já, en býta eins. Þú veist, varðandi nýju regluna? Já. Geymdu þá hugsun. Ok. Þurfum við ekki að taka lagið á morgun á karaoke-keppninni. Er það? Ég veit ekki. Ég það ekki beinast við. Sýna þessu lið hvernig á að gera þetta. Það er aldrei að vita. Take it a lead. Ég ætla að taka Justin þá. Þetta er þarna lag, Mirrors. Já, ég veit ekki. En það eru flotti vinningar líka í boði. Þetta, og fyrir ykkur sem að vilja taka þátt ára að fara inn á bara Facebook-síðu Hringtorgs og skrá sig. Það er ferð fyrir 3 til Svíþjóðar á Eurovision. 3? Já, 3 frekar en 4. Já, þetta er svona... Ég held að það sé 3 frekar en 4 og þá geta að fara síðan Eyþór syngja Ég á líf ef ég væri bara hér. Hefur við ekki bara henda okkur hér í örstuð kilobóð og gera keppnina klára? Þú varst búinn að velja lag fyrir okkur í karaokeið í dag. Já, búinn að velja, já, það er sem sagt ný nálgun á karaokeið fyrir þá sem að voru að detta inn. Við ætlum að taka sama lagið. Og það er Dolphins Cry með live. Já. Þannig að nú er það bara hvor setur það í betri búning því að ekki er hægt að kenna læginum lengur. Nei, nú er ekki hægt að kenna því. Þetta vildi Pétur Jóhann prófa og ég reyndar vissi það ekki að þú kannt þetta lag út og inn. Nei, ég er náttúrulega mikill aðdáandi live, en þú varst nú að æfa þig sjálfur hérna áðan, þannig að verðst ekki að þessu væli. Ég er ekki eins og búin að, þú lígur ekkert svona að mér. Helvítið góður. Þú lígur ekkert svona að mér hér. Og hlustendum. Ég er ekkert búin að hlusta á þetta. Ég er ekkert búin að... Það er ekki allir að tala, en þú valdi samt lagið. Sællinu. Þannig ekkert fara að ljúga því að hlustendum. Þú valdi lagið. Já, ég ætla samt að kannski ætla ég að breyta lag á síðustu stundu. Það er ekkert annað. Fermingarleikur FM 957 og Kringlunar. Taktu þátt í frábærum leik og skemmtur með okkur í Kringlunni laugardaginn 30. mars. Það verður sko nóg að vera í Kringlunni þar sem Friðrik Dór mun koma og taka lagið ásamt því að Lalli Töframöður verður á svæðinu. Einnig verður sérstök afslátt að sprengja í völdum verslunum Kringlunnar þar sem hægt verður að gera kjarakaup. Leikurinn er einfaldur. Ef þú ert fædd eða fæddur árið 1999 átt þú möguleika að vera með. Fylgdu þátttökuseðil við þjónustuborðið í Kringlunni og mætt á svæðið laugardaginn 30. mars. FM 957 verður í beinni og á hálftíma fresti gefum við stórglæsilega vinninga frá nokkrum velvöldum verslunum Kringlunnar milli 1 og 4. Vinningar að verðmæti alltaf 300.000 krónur. Ef við hringjum í þig er eins gott á sért í Kringlunni því þú hefur aðeins 5 mínútur til að sækja vinningin. Skráningu lýkur 5. daginn 28. mars. Sjá nánar á fm957.is. Skemmtu þér með okkur
okkur í Kringlunni laugardaginn 30. mars og hver veit nema við hringjum í þig. Í Kringlunni færðu allt fyrir ferminguna. Úrvalið endalaust. Kringlan, af öllu hjarta. Og verðlaunin hlýtur Vísir.is. Takk. Já, ég er að fá að þakka dómnefndinni, einfaldri framsetningu, færri flettingum, þægilegu og myndrænu viðmóti. Bíddu, ég er ekki búinn. Ég vil þakka öllum fesku fréttunum, aðþrýingunni, fjölbreyttu efnisvalinu, sportinu, lífinu, skoðuninni, viðskiptunum. Og mamma, takk! Mamma, ég elska þig! Þetta er fyrir þig! Afþreying, fréttir, fjölbreytt efnisval, myndrætt viðmót og færri flettingar. Þess vegna er Vísir.is fréttavefur ársins. Chevrolet Spark er öruggt sparnaðaráð fyrir heimilið. Kostar aðeins 18.090.000 krónur. Aktu sparklega. Bílabúð Benna, Tangarhöfða. Nú væri gott að opna eina kalda. Súkkulaðimjólk frá MS. Túborg Léttöl og Lenovo kynna páskagleði í listasafni Reykjavíkur laugardaginn 30. mars. Framkoma Ásgeir Trausti, Þórunn Antonía, CCA, DJ Margeir og Daniel Ágúst. Tryggðu þér miða á miði.is. Stór á krana á 500 kall milli 5 og 8 alla virka daga. Biljarbarinn Faxafinni. Þú ert að hlusta á FM 95 Blö, á FM 957. Hversu gott er blátt hrísgrjónunissa? Temdu apar hvað það er gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og Perform.is Holtarsmar á 1. Topp tónlistarstöðin FM. Í karaoke-keppni FM 95 Blö. Við erum með glænýjan nálgun á keppninni hér í dag. Það var allir verið að biðja eftir, heldur það? Allir gjörsamlega með öll sætisbelti spennt. Já, ég er ekki viss um það, en það er alltaf komið að karaoke-keppni FM 95 Blö. Takk er þetta dragur. Það er rétt, já. Halda stemningunni. Sitt þetta. Já, og fyrir ykkur sem voruð að stilla inn, þá eru breyttar reglur í dag. Pétur kom með þá hugmyndafundu báði syngja sama lagið, þannig að það var ekkert svindlum hvor það fengið betra lag, og þetta er í fyrsta sinn sem við gerum þetta þannig. Ég ætla að skipta lag. Og já, við erum búin að velja gott lag. Við erum búin að velja lag, já. Já, og það er Dolphins Cry með live. Já, og svo ringið þið inn í 511-0957, fyrst um 5 atkvæði vinnur. Hver ætlar að byrja? Ég er ekki bara að byrja, ég hef alltaf að byrja. Já. Ætla ekki að breyta því, eða? Nei, ég er til í þetta, mann. Ok. Ég er tilbúin líka, vonandi eru þið tilbúinir, kæru hlustendur, því að þetta er allt í ykkar höndum og þá er ekki eftir neina að bíða, það er bara að byrja þetta. Gangi ég vel, Auðun. Þakka þér fyrir sömuleiðis, Pétur. Ég svaka mikla trú á þér í þessu. Já, ég held með þér. Ég held með þér. The way you're bathed in light. Ekki lengri en 2 mínútur, báður að taka sama lag með þess. Hvað segirðu? Ég segi, ég má ekki fara lengri en 2 mínútur, þú ert að taka sama lag. Þetta var svaðalegt. Þetta er erfið en ég held, þetta lag, ég held að væri. Svaðalegt, þetta verður erfitt hér. Það er greinilegt að Ötti Blöndal er búinn að hlusta á þetta lag nokkur sem á króknum. Er þetta gaman? Magnificent var með þetta í Rockstar Supernova, fór að kostum þetta, já. Heyrðu, býta aðeins maður. Slaka á, ég þarf að koma þetta yfir til þín og koma mér í stellingar og... Já, ég er til. The way you're bathed in light. Ég veit var það erfitt. Já, ég verður viðkynna. Þetta tók að röddina maður. Gert hvar ég var að syngja, nei þú veist, ég veit ekkert hvort að ég var að fylgja laginu eða hvað sko. En þú valdir þetta lag, sem að reyndar hendaði mér því að náttúrulega heyrti þetta mjög oft. Ég segir af hverju ég valdi það. Af hverju? Ég mest þessi lína. I gave you the Dolphins Cry. Mér finnst hún svo góð. Það er eina línan sem ég kunni. Þú varst orðin mjög hás líka. Það gerist ekki oft í karaokeinu. Nei, ég veit það. Ég fór allt og hátt, allt og snemma. Nei, þetta var flott hér, en við skulum heyra hvað hlustendur af að segja FM góðan daginn. Já, góðan daginn. Hver fær þitt atkvæði? Þetta er erfitt, strákar. Þetta er helviti erfitt, sko. Var það jafnt í dag? Já, það var mjög jafnt, sko. Ég held að það verið lægi, sko, sem að gera þetta svolítið jafnt. Já, topplag þarna verð. Gaman að heyra þetta svona, já. En ég held að
Pétur var stíð. Pétur var stíð. Ok, takk samt. Takk fyrir að þykja. Bye. Já, Pétur náð fórustu hér, FM 95 Blöð, hver fær þitt atkvæði? Erfitt maður. Halló. Halló. Hæ. Já, góðan daginn. Þannig að ég kýs auðvitað. Takk fyrir það maður. Gaman að heyra. Ég menna litlu maður að ég hefði fengið það. Bless. Herðu, bless. Bye. Bless. Jájá, það er 1-1 FM 95 Blöð, góðan daginn. Hæ. Hæ, hver fær þitt atkvæði? Ég held Pétur. Þú heldur Pétur og varst ánað með hann? Ánað með þig? Já. Þið voru kannski mjög jafnir. Já, þú voru jafnir í dag. Þetta var erfitt. Já. En takk fyrir atkvæði. Og takk fyrir að ríkja. Takk sem leiðis. Ok. Þetta skiptir mig máli. Ok, hér í Karakkinu FM, hver fær þitt atkvæði? Pétur. Pétur? Píturinn var aðeins! 3-1! Takk að innilega fyrir þig, ég er ánægður með þig. Hann sagði bara FM Pítur. Ekki góður? Nei, það er bara farinn. Þessu er vel feinin. Ekkert verið að flækja málið. FM, góðan daginn. Halló. Góðan daginn. Hvor fannst þér syngja betur? Já, þetta verður erfitt. Pétur fær mitt atkvæði. Pétur, herri, hvað er að gerast? Þú ert að rulla mér upp hérna núna, 4-1. Söng hann svona miklu betur en ég? Nei, það er bara, þetta er bara pitti. Fólk bara vorkenni mér. Nei, þetta er ekki pitti, nei, það heldur mér. Herru, gott mál, takk fyrir þetta. Takk fyrir að ringja. Fólk sár vorkenni. Bye. Herru, það er 4-1 FM 95 Blöð, góðan daginn, hvor fannst ég skári? Já, Pjessi. Það er Pjessi. Jesus. They're better chicken in the lead is in the 5-1. Nei, 5-1. Já. Ég er búinn að vinna þig. Þú rúlaður þessu upp í dag. Herru, ég með þetta hlustandi. Já. Hvað heitir þú? Egil ég. Egil? Já. Fylgistu með Formule 1? Nú eitthvað lítið, sko. Já, þannig að þú er ekki séð Kimi Räikkönen sigra síðustu helgi? Nei, en ég heyrði nú samt eitthvað það, sko. Já, hann er sigurvegari í þessari viku, alveg eins og ég. Já, frábært. Þið getið faðmast. Takk hjá ég og Kimi Räikkönen, við erum sigurvegarar. Já, Egil lagði á okkur hér. Hver hefði fengið þitt atkvæði? Hver leggur á svona menn? Já, það er gott. Hann Egil lagði bara á mig. Hann nefndi ekki að vera eitthvað Pétur var búinn að ringla. Hvað heldur að þessi Egil nenni að ræða eitthvað formúlu við Pétur? Nei, hann nenni því ekki. En hver hefði fengið þitt atkvæði? Mitt? Já. Hann Auðun að sjálfsögðu. Nigga Rich. Hvað sá hann? Nigga Rich. Það er í fucking problems. Nigga Rich. Herru, takk fyrir það. Nei, hann Norðan. Áfaseri. Já, bara við byrjum að helsa Norður. Hvaðið að Norðan, já. Ok, bye. Já, við tekum hérna. Hver hefði fengið þitt atkvæði? Pétur, ok. Hver hefði fengið þitt? Þetta er fyrsta skipti. Hver hefði fengið þitt atkvæði? Pétur. Pési, já. Þessi var bara nextlæri skildi spyrja. Heldur betur, það var gæðugur. Takk fyrir það. Þetta var Karaokeið og Pétur hjartalega til hamingju. Já, ef þú segir winning is my fuel, þá er þið brjálæðir. Það er my fuel. Winning is my fuel, baby. Nei, það er my fuel. Nei. Já, það er my fuel. En til hamingju og stóð til þér. Svo gaman maður. Svo gaman að vera sigurvegari. 957 og Hringtorg í samstarfi við Túborg og Doritos kynna. Karaoke-keppni í háskólana. Hefur þú það sem þarf til að ná alla leið? Alla leið í undankeppni Eurovision. Skráðu þá í karaoke-keppni í háskólana og syngdu þig alla leið til Svíþjóðar. Undankeppnin verður haldið 50. 21. mars og úrslitinn 50. 4. apríl í Stúdentakjallaranum. Kynnar verða hinnir margrómuðu heiðursmenn Auðun Blöndal og Pétur Jóhann Sigfússon. Aðalverðlaun kvöldsins eru hvorki meira en minna en flug fyrir 3 til Svíþjóðar ásamt miðum á undankeppni Eurovision. Skráðu strax á skráning@hringtorg.is. Athugið takmarkaður fjöldi keppenda. Allar nánar upplýsingar má finna á fm957.is og á Facebook síðu Hringtorgs. Það er Hringtorg sem færir þér karaoke-keppni háskólana í samstarfi við Túborg, Doritos og FM957. Á hringtorg.is farðu Hringtorgs appið og allar upplýsingar tilboðin og fríðindin. Sæktu bláa kortið á hringtorg.is. Það borgar sig. Páskabingo Górillunar og Kóróna á 50-dagskvöld. Glæsilegir vinningar í boði. Meðal annars 50.000 króna gjafabréf frá WOW Air. Síðast komust færri af en vildu. 5 Kóróna í fötu á tilboði. Górillan, Stórhöða 17. Það vakna allir í góðu skapi á páskadag. Þar sem góðu eggin leynast. Verði þér að góðu. Og myndu eftir hraunegginu.
Mið Ísland í samvinnu við Doritos og Bola kynnir uppistandsýninguna í kjallaranum. Miðasala á miði.is. Boli léttöl. Í Smáralind færðu allt fyrir ferminguna. Gjafirnar, fötin, skartið, hanskana, kertin, servétturnar, sálmabókina og allt hitt. Sjáumst Smáralind. 10 GB á stærsta 3G neti landsins fyrir 500 krónur á mánuði. Tal. Svona á samband að vera. FM 95 Blö. Virka daga milli 4 og 6 á FM 957. Hversu gott er grænt perlunissa? Safnaðu frímerkjum hvað það er gott. Nissa. Litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og Perform.is Holtasmar á 1. Við erum stilt á FM 957, það er FM 95 Blö hér á þessum fantafína miðvikudegi. Það er Pétur Jóhann Sigfússon að sjálfsögðu. Sitt nú reyndar hér með öðrum manni. Hann heitir Auðun Blöndal og hann er stjórnandi þáttarins. Sætlitu. Sætlitu. Herðu, þú ert svona hress og glaður. Ég er mjög hress í dag. Já, og það er yfirleitt þannig með þig. Já, ég er oftast hress og ef ég er ekki hress þá þykist yfir að hress. Já, og það er eina leiðin. Þannig komumst við, það er miklu auðveldara að komast í gegnum lífið þannig. Ég nenni ekki verið að segja fólki frá vandamálum mínum. Nei, bara ljúga að fólki bæði sjálfum sér og öðrum. Ég nenni ekki til dæmis að opna mig núna fyrir þér og segja þér ég sé einmanna og... Ertu einmanna? Og mér líði illa. Þú lígu því. Við ætlum að vinda okkur hér í dagskráralið, skemmtilegan dagskráralið sem við höfum farið í vikulega, en samt reyndar klikkuðum á því í síðustu viku og þar síðustu viku. Við erum svona róterað þessu fram og tilbaka. Við erum svo mikið af þessu rugli, sko. Já, þannig að við róterum þessi dagskráraliður er velþektur og heitir Orð í belg. Setning í munn. Leggja orð í munn. Við vitum ekki hvað hann heitir, en það virkar þannig að ég skrifa 3 línur á miða sem að Auðun Blöndal verður að koma inn í sitt símtal og hann gerir slítið sama fyrir mig. Það er rétt. Þú ætlar að byrja að hringja? Á ég að byrja. Hver eru þá línurnar mínar? Línurnar þínar eru sem hér segir. Fyrsta lína. Heldur þú að ég veit ekki hvað ég sagði því? Það er fyrsta lína. Heldur þú að ég veit ekki hvað ég sagði því? Já. Önnur lína. Hvað er þetta að kreista þig mikið neðar? Þú ert með góða línur í dag, ok? Já, þetta er línu sem mér langar eiginlega að segja. Og þriðja lína. Það mikið var að belja bara í brækurnar á Valdimar. Sem er besta línan maður. Mikið var að belja bara í brækurnar á Valdimar maður. Það er mikið var að belja bara í brækurnar á Valdimar. Og er þér alveg sama hvert þér hringi eða? Já, það náttúrulega, þetta þarf að vera einhvers konar fyrirtæki. Já, ég þarf að vera að biðja um eitthvað þjónustu væntanlega. Já. Og er í lagi að ég hafa það bara nutt eða? Þú mátt bara velja sko. Nutt er kannski, jú, það er alveg, heldur að ég veit ekki hvað ég sagði, jú. Ok. Þá fer ég bara hérna í hana. Ég fer í gamla góða skattadæmi og svo er gott að hringja það alltaf. Já, ertu ekki búinn með það allt saman? Nei, það er nóg á þeim fyrirtækjum. Já, vinnu minn. Þetta er alltaf þína ábyrgð, vinnu minn. Þú bara velur allt númer, þú gerir allt eiginlega. Eina sem við þurfum að gera hérna, við fólki sem eru með þér, það er bara að mæta. Þetta er opaslega þægilegt úti. Mér langar að nota tækifæri og segja bara takk fyrir mig. Halló, Jón. Já, góðan daginn. Ég þurfti að láta gera fyrir mig svona skattaframtal. Já, ég tek það að mér. Hvað ert að rukka fyrir þetta? Þetta er ég og konan? Já, þetta er bara svona, þið eru ekkert í neinum rekstri eða svoleiðis eða? Ég veit ekki hvað ég sagði. Er þið í rekstri eða eru bara vennilegir launþegar eða? Já, við erum bara vennilegir launþegar. Já, þá er þetta bara 4.000 kall. Hvað er þetta að kreista þig mikið neðar? Ég held þú fáir það ekki út í þetta, ekki nema þetta sé eitthvað þannig ég þurfi bara ít á takkan, sko. Já, við förum ekkert neðar en það. Ef þetta er þannig, sko, þá skil 2.000 kall. Þú veit ekki hvað ég sagði? Ég veit það ekki, sko. Ég veit það ekki, sko. Jó, það er ekki nokkuð sangjant bara. Hvað tekur þetta langan tíma? Það er ekki að taka langan tíma, sko. Já, mikið var að belja bara í brækurnar á Valdimar. Það var alveg þú fyndin, hvað? Já, þakkaði fyrir það. Hvenær myndi vera best fyrir þig að hjóla í þetta? Það er núna, sko. Já, þú ert laus bara í dag? Já, svona til 5 eitthvað svo leiði, sko. Herru, ég ætla á ekki að tala við konuna? Ég er laus á morgun líka, sko. Já, ég veit alveg hvað ég sagði. Það er gott. Glæsilegt. Og heyri ég á morgun. Ok. Takk fyrir Unur. Glæsilegt, já, takk. Þessi sko, hann var ekki... Þetta er svo óþægilegt maður. Já, hann var samt ekki að fatta, hann var bara voðalur mennur finnir, sem er gott eitthvað. Ég held að það var að tala eitthvað um það, veist það. Já,
Hann var fyndingur. En ég kom með öllum inn. Já, rúmlega það, maður fór slétt með þetta. Já. Herru, þá komið að mér. Jep. Og... Hverjar eru línutnar mínar? Línutnar þínar eru... Hvernig fer þetta þá? Já. Svo ertu ekki að tala við mig? Ertu ekki að tala við mig? Þetta er bara eins og lína úr Bjarka Halldórslægin. Já, og enda svo á, hvað ertu ekki að fá það heima þér eða? Nei, ég get það ekki. Já, þetta er bara lína. Hvað ertu ekki að fá það heima þér eða? Þetta er línu með það. Það verður gaman, ok? Og hvert ætlar að láta mér hringja? Ég þarf að vita svona eitthvað aðeins bara. Já, ég ætla að láta þig tala við hérna þvagfaralæknir sem er frá heilbrigðisstofnun á Sauðárkróki. Nei, þvagfaralæknir? Já, hann heitir Valur Þór og hann er með nokkra tíma lausa og ég þú ert að panta tíma þegar hann er bara á Sauðárkróki. Já. Ok, þannig að þú getur látið við, þú sést þú sveitar það nálægt eða eitthvað svona. En býtu, láta kíkja á bara þvagrásina? Já, bara, ég veit það ekki. Hvað er ruglið þetta? Bara komdu þessi línum. Halló? Góðan daginn. Halló? Heilbrigðisstofnunin. Já, góðan daginn. Góðan daginn. Hörru, ég ætla að kanna, ég þarf að láta ég hefði þetta pantatíma út af þvagrás. Fyrir, hvað séu, út af? Út af þvagrásinni, verkjar í það. Já, bara heimilislækni. Já. Þú sjá, augnablik. Já. Var ég búin að láta það fá kvittur? Já, alveg saman. Þú sjá, ég á... Ertu ekki að tala um mig? Já, ég var að afgræða hérna, ég var að klára það. Ég er að kíkja í... Ertu að tala við mig núna? Já. Já. Hélt að þú verður ekki að tala við mig? Jú, ég er að tala við þig núna. En hvernig fer þetta þá? Ég er að reyna að finna tíma fyrir þig, já, ekki tíma fyrir í næstu viku, er það nóg? Næstu viku? Já. Það er nú svolítið seint. Það er bara að biðja lækni að hringja í þig á eftir. Hvað, ertu ekki að fá það heima hjá þér? Hvað þurru? Ertu ekki að fá það heima hjá þér? Ætlar að panta tíma hjá lækni fyrirgjöðu? Já. Já. Að panta tíma? Já. Ég get skráði hérna í símtala vaktina hjá lækni. Hann getur hringt í þig. Og hvernig fer þetta þá? Hann hringir til þín og þú talar við læknirinn. Ertu ekki að tala við mig? Heyrðu, fyrirgjöðu, þú skal bara annarkvort eftir að tala við mig núna. Þú ekki að tala við mig? Ég er að tala við þig, jú. Hvað, ertu ekki að fá það heima hjá þér? Ég tala ekki við svona dónarskap. Þú skal bara hringja þá aftur og tala við einhvern annan. Ég er bara búin að reyna að vera að panta tímaðana hjá þér. Ég er að bóka þig, fyrirgjöðu. Já. Gefðu mig kennitöluna þína. Hvernig fer þetta þá? Gefðu mig kennitöluna þína. Já, ég var búin að því. Nei, þú ert ekki búin að gefa mig kennitöluna. Hvað voðalegt er þetta? Það ætlar að gefa mig kennitöluna og þú vilt... Ekki að fá það heima hjá þér? Já, fást of oft í það. Hvað, ég held að vera að byrja það? Nei, nú er allt brjálað að Sauðárkróki. Af því að þetta er, sko, ég verði að hringja. Þetta er heilbrigðisstofnun á Sauðárkróki, sko. Ef ég slasast einhvern tímann á króknum með eitthvað, þá vil ég ekki láta bara... Þú varst alltaf að pikka í mig og benda að segja mér. Nei, ég var að benda þér að segja bara kennitöluna þína, þannig að hún myndi að sjá að þetta væri bara Pétur Jón Sigfússon. Ég fattaði það ekki, maður. Ég held að þú værir alltaf að bara bætt í það, maður. Ég verði að hringja það náttúr. Ég held að þú værir að segja bara geði í maður. Nei, þú varst bara dottir einhvern algjörn dónakall. Ég veit það, maður. Ég held að þú vildi það. Nei, ég vildi það alls ekki. Heilbrigðisstofnunin. Já, góðan daginn. Góðan daginn. Auðun Blöndal heiti ég. Já. Og er hérna með lítinn dónakall í hliðina á mig sem þarf að biðja afsökunar. Já, ekki. Hann heitir Pétur Jón Sigfússon. Já. Ég var að ringja þarna rétt á hann í því með bölvaðan dónaskap. Já, þú varst með bölvaðan dónaskap. Já, en það má fylgja söguna að það var Auðun Blöndal sem að lét mig gera þetta. Já. Nei, sko, Einar, ég fekk í magan, við erum í svona dagskrárlið í útvarpi. Við erum með svona dagskrárlið í útvarpinu. Þar sem við skrifum niður hvað hinn á að segja, en hann var alltaf að segja dónalegasta hlutin og ég var ekki að biðja hann um það. Ég vildi bara biðjast afsökunar. Ég átti hann á því að þetta hlýtti að vera einhver fíflagangur, sko. En afsakaði þetta. Allt í lagi, já, ok. Takk bless. Betra að hafa þau á Sauðárkróki góð, sko. Já, þetta var ætingi. Já, þetta var, ég leggja orð í munn. Já, ánægilegt. Það er svona skemmtilega. Gaman. I know you want this. Gera alveg heilan helling. Pétur Jóhann vann karaokeið, ég óskar aftur til hamingju með það, Pétur. 5-1. Ég er enda vann í síðustu viku, ég get tökkað með það. Það var ekki 5-1. Nei, það var ekki 5-1. Nei, það var 5-4. Það var sigur samt. Já, það var tæpur hjá þér.
Mér varst þessi ósangjallega stór. Ég meina, hann var bara örugur bara að svipa á sigurinn hjá Kimi Räikkönen síðustu helgi. Já, þú ert búinn að töngla svolítið á því líka. Þú ert greinilega mjög ánægð með það. Við erum sálufélagar, jú, hann held ég. Þú og Kimi Räikkönen? Soulmates. Það er ekkert annað. Já. Kynntist honum í Finnland á sín tíma? Svipa svalir. Nei, það? Já. Er hann jafn svalur og þú? Hann er, þú veist, hann er eins svalur og eitthvað getur orðið. Já, Hann er bara svalasti maður sem þú getur fundið. Kimi Räikkönen, þetta er eftir mig. Fáránlega svalur. Já, einmitt. Ég er bara, hann er bara það svalur að þú fylgist ekki með formúlinu og veist ekki hvernig hann lítur út. Nei, það er bara heila málið að þú fylgist ekki með henni. Þar að leiðandi hefur þú ekki efnaði að ræða hana. Ég fylgist alveg með formúlinni. Já, veistu, fyrst þú horfðir ekki á þú horfðir ekkert á síðasta tímabil. Ég misti bara núna fyrsta móti ásins. Var ekki að byrja síðasta helgi það? Hann svalasti maður og síðast bara sem hann getur fundið þessi maður. Kimi Räikkönen? Já, ég meina hann var aldrei í topp 10 sætunum því ég sá hann aldrei. Það var alltaf í topp 10 sætunum. Nú, já. Eini maðurinn sem kláraði alla hringi á síðasta tímabili fyrir utan einn. Hvað, ertu ekki að fá það heima þeirra? Ég er að fá það heima. Það er svo æstur. Kallar hann á leiðinni heim að taka gömlu. Nei, tjók. Út staðin hérna upp og... Já, ég er svo heitur þegar ég fyrir að ræða þetta. Já, við erum aðeins eftir að fara hér í lagi á leiðinni heim, en við erum bara basically að kveðja hér strákanir. Blöndal og Pétur Jóhann að kveðja þennan miðvikudaginn. Ég minni á Þór Daniel sem er hér rétt og mættur. Svo er það þátturinn á morgun, þá mætir Hjöbbi K í stúdíóið og við verðum að sjálfsögðu með ykkur frá 4 til 6. Hvað ætlar að gera í kvöld? Hvað ætlar að gera í kvöld? Miðvikudagur. Ég er að fara í bíó með móðum minni, hvernig er það? Hæ? Klukkan hvað? Við múttum alltaf að kíkja 8 bíó bara. Já, á hvaða mynd? Það var góð síg. Nei, við erum eftir að finna okkur einhverja mynd. Fáum okkur eitthvað smá að borða og veljum mynd. Já. Við kíkjum oft í bíó, mæðginn. Já, voðalega. Er hún þá svona stolt að því að vera með sinni sínum eitthvað svona? Nei, ég held hún hafi bara gaman að það. Ég vona það. Henni finnst þú miklu meira gaman að því að vera með þig núna þegar þú ert svona frægur heldur en í gamla dag þegar enginn vissi hver þú varst. Ég held að móðið minni gæti að hér meira sama. Jú, móðin elskar sviðsljósið. Ég veit það, ég sé það bara, þú veist, þegar þú og Sveppur að hringja hana og ég heyri það. Hún er alltaf svona hættið nú að hringja mig, en innst inni, þá finnst henni þetta gaman. Ég get lofaði því, hún elskar ekki sviðsljósið. Þú myndir ekki geta fengið hann í sjónvarpsþátt, sko, bara það var ekki séns. Hvað á bíómynd? Geti fengið hana til að stjórna sko kynlífsþætti á Pop TV 6+2? Já, bara ég geti fengið hana til að Haldísi Sveinsdóttir? Já, bara fyrir rétta upphæð. Já, ég meina það er náttúrulega allt hægt fyrir rétta upphæð. Já, maður sér það bara, hún elskar alveg, hún er alltaf bara, nei, ég vil þetta ekki með, já, jú, kannski. Og hvernig leikur þau móðum mína? Já, nei, mér langar ekki fyrir þetta, já, jú, ég til nú. Svona er hún. Okay. Ég er að fýblast í þeim. Það er komið að lokum hér. Heyrðu, ætlar ekki að spyrja mig hvað ég gerir það í kvöld? Ég veit það er Grey's Anatomy og allt annað sem konan þín vil gera. Það er rétt ég að kalla mig, það er rétt. Fyrir þennan miðvikudaginn við ætlum enda laginn á leiðina heim og það er rándýrt að þessu sinni. Þetta er vinnur okkar Snoop Dogg og lagið heitir Gin and Juice. Aldrei verið spilað í þessum þætti sem er eiginlega bara ótrúlegt. Fangilegt. Já, þetta er alvöru. Ég mátti velja þetta. Old school rap, já. 25 ára, ammælisball í Vodafone höllinni laugardaginn 23. mars. Öll bestu sálarlögin. Sálin heldur upp í magnaðri stemningu og samt hjálparkokkum og fjölda gestasöngvara. Miðasala hefst 4. mars á n1.is og völdum þjónustustöðum N1. Klárlega ball ársins. Ekki láta þið vanta. N1, Carlsberg Léttöl og Coca-Cola. Samfilm kynnir. Frá leikstjóra Karlar á Lebowski Bar alla daga vikunar milli 16 og 19. Lebowski Bar. Úrslitakeppnin í Dominos-deild karla í körfubolta í beinni á Stöð 2 Sport. 8 bestu lið Íslands í frábæru einvígi þar sem allt getur gerst. Baráttan Íslandsmeistaratitilinn. Tryggðu þér áskrift í síma 512 5100 eða á stöð2.is. Stöð 2 Sport. Besta sætið. Þú ert að hlusta á FM 95 Blu. Hversu gott er brúnt karamellu Nissa? Húðflúraður flóðhest hvað það er gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og Perform.is Holtasmar á 1. Topp tónlistarstöðin. Let me kiss you. Topp tónlistarstöðin.